CWA Huonveng Branch Haflong. Le vawisun hin Valai puon hi iengtianga siem suok am a na ti chu interview ei hang lak nuom a. HWA Huonveng Branch nuhmei pawl haia inthawkin. Hi ka kawla ṭhungnu hi vawisuna interview host ding a ni a. Ama inthawkin zawna iemani zat ei hang ngaithlak ding a na. Hi ka kawla ṭhungnu hi nunghak Lalnithar Vankal a nih. Ama hin interview host a mi thaw pek ding a nih. Tuhin interview chu ama kuta hun ei hang pek ni ta raw se. Ka lawm ie. Hun hmasa taka pu, i hming le HWA Huonveng Branch-a i nina mi hril pek thei ti? Hril thei e, ka hming chu Pu Zomuonthang Parate ka na. HWA Huonveng Branch-a advisor ni lai zing ka nih. Awle, lawm a um. Vanlai puon hung inṭan dan hi ieng ang am a na mi hril thei ti? Aw, hril thei ka tih. Vanlai puon ti hung inṭan dan tak hi ei pi le puhai hlahai dam hi ka sui, ka sui a. Chuongchun tam tak el ka en, ka en hnung chun Lamchangruong hla an ti hin, ei pi le puhai khan a kar chun lo a dam an lampui a, khang khan an hlahai hi mumal bek bek lo lem chu a tam khawp el a. Amiruokchu an inchawngna amanih, an neina ieng amanih thil an hei hmu taphawt el kha hla ang hin an hei siem pei a. Chuongchun hi Vanlai puon ngei khawm hi Lamchangruong hla tia khan an lo hmang ve a. Chutaka chun Vanlai puon hang tina nana chu puon hming niin hrietna kei na chieng a. Chuleiin tak el chun Vanlai puon ti chu ka hmu suok ni lovin ei pi le puhai huna inthawka lo um reng a, puon ruok chu ei hmu phak lo thil a ni a. Chuleiin chun Vanlai puon ti chu ka ngaituo khan mawi hi ka ti em em a, Lamchangruong hla lo um chu. Hieng anga hi HWA Huonveng Branch-in an buotsai dinga, a thu hi, a thu tiin la, Vanlai puon ti tak el hi iengtianga siem ding am a ni ti chu advisor ka nina inthawkin ka pek suok a nih. Awle, lawm a um. HWA-a i nina le i hminghai mi hril pek thei ti? Aw, hril thei ka tih. Ka hming chu Thangzoi Vankal ka ni a. Huonveng HWA Branch-a hin President ni lai zing ka nih. Awle, lawm a um. Next question. Vanlai puon hming dinga in phutna san tawiten mi hril pek thei ti? Aw, hril thei ka tih. Vanlai puon kan siemna san chu, Vanlai puon hi tienlai ei pi ei puhai laia inthawk khan Vanlai puon ti hi a lo um a. Amiruokchu Vanlai puon ti hi tulai ṭhangthara ding chun hmu ding chu a lo um ta naw a. Chu Vanlai puon chu a um ti hriet lei khan hi HWA Huonveng unit chun Vanlai puon hi van rawng a ni ngei ding tiin van tieng enin a rawnghai khawm siemin Huonveng HWA haiin hi Vanlai puon hi kan siem a nih. Harsa taka siem a ni ti chu ka hang hril sa ni sien la. Vanlai puon ti a rawng hi a puon lo hmutuhai khan lo hmu ngei ta. Hi hi Huonveng HWA haiin kan siem a nih. Tuhin Vanlai puon suklangna hung nei kan tih. Next question hang fe nawk ei tih. Vanlai puon hi iengtik kuma insiem ṭan am a na? Vanlai puon siem kum chu kum 2018-a khan siem a ni a, 2018 khan release khawm a lo ni ta. Awle, lawm a um hle, next question hang fe sunzawm nawk pei ei tih. Vanlai puon hi a mawi hle el a, tu am in inkhawng tir a ti mi hril pek thei nawk ding am? Vanlai puon inkhawng tir ti a hin Vanlai puon hi a khawng thei vawng an na, tuta an ṭhunghai hin an khawng a. A kuta khawng theiin kutin an khawng a, a khawng thei nawhaiin mi an inkhawngtir a. Khawla khawm khawng thei a nih. Kha lei khan vanlai puon hi a khawngtu bik ti hi an um naw a, puon khawng thiem vawng a na, kuta khawm khawng thei a nih a, khawla khawm khawng thei a nih. Lawm a um, a man hi iengzatin am in zawr a? Vanlai puon man hi, a man hi mi retheihai le mi hausahai khawmin hnam puona siem a ni leiin, ei renga ei nei theina ding tiin man tlawm tein kan siem a, a man hi chu 1500-in kan zawr hlak a nih. Aw le, lawm a um, next question hang lut nawk ei tih. Vanlai puon inkhawngna a hin pat dung iengzam a lut a, mi hril pek thei nawk i ti? Vanlai puon a hin pat dung a hin, a bawng a hin, a van rawng ti a taka pa hin dung nga a fe a, a var a hin dung li a fe a, kha khan a zal le a tung le a rengin vanlai puon chu a dai a nih. Chu khela chun hi a mun a zie te a ding hin chu pat dang la la nawk a ṭul a, hieng lai tak hi chu hieng zat a lut ti kha an ti thei naw a nih. A ṭha, lawm a um, tuhin next question hang fe pei ei tih. Hmar nau lai hin vanlai puon hi an lar tawk tain i hriet am? Hmar lai hi state pathuma um ei ni a, vanlai puon hi an lar naw ti thei khawm a ni chuong naw a, an lar tawk ti thei khawm a ni chuong naw a. A san chu puon thar a ni lei hin, chu ta lawm lawm a, thangsuo puon ang ema inlar chu ni naw sien la khawm, mun tina hai hin an hung order a, an hung khawng a, mani kuta khawm an khawng a, tu chen khawmin vanlai puon order a la um ti ei hriet a, chuleiin chun an lar tawk ta ti hi chu a la ni naw a, amiruokchu iemani tawka chun a hung inlar ta tiin ei hriet a nih. Aw le, lawm a um, a tawpna taka dingin question pakhat la hang pe nawk ka che. Vanlai puon hi an lar tawkna dingin iengtin am hma la ngei ta ti mi la dawn pek thei ding am? Aw, dawn thei ka tih. Vanlai puon an lar tawk theina ding chun tuhin central-a khawm hnam puon chawlni hmasak taka bi ta ding ti a nia. Khalai khan ei vanlai puon hi bi inla, chun ei vanlai puon a hung inlar tawkna ding chun hi hnam puon dinga siem a ni leiin ngaisang inla. Chun a pathumna ding nawka chun hieng anga YouTube channel neihai khawm hin vanlai puon HSA mani hieng anga hnam thil ei thawna hin an bi lai hin thla la inla, chu laia chun mi kei kap pek sup sup sien la chu ei vanlai puon hi inlar dingin ka ring a nih. HWA Huonveng Branch Haflong, hun tepte tak kara in hun hlu tak in mi pek leiin in chunga ka lawm tak zet a nih. Kei khawm ka lawm. HWA Huonveng Branch Haflong-a inthawk tu khan thu tam tak ei hang ngaithlak a. A bik takin vanlai puon siem suoktu an nia. Hi hi chawisangtu ding hin nang le kei ei poimaw a. Chuleiin hi video lo thlirtuhai popoin hi vanlai puon hi ei hnam ta a ni lei hin, nang le kei chunga innghat a ni lei hin mi tinin lo chawisang seng dingin ei hung fielin ei hung